Ревком бириэмэтэ. Улуус, нэһилиэк ревкомнара батталга олорбут, хабалаҕа ылларбыт, хараҥаҕа муммут, үлэһит-хамначчыт кылаас тэҥи былдьаһар, көҥүлү тутуһар, хабаланы батталы алдьатар, эргэ олоҕу хампы охсор улуу балтата, уоттаах модун чомпо сүлүгэһэ этилэр. Онон соһуйуохха сатаммат, бастаанньыга холбоспут үрүҥ-хара бука барылара ревкомнары суох гынарга, кинилэр сиэтилэр диэн саа туппуттарыттан ревком чилиэттэрин, ревком председателлэрин хааннарын тоҕорго санаммыттарыттан. Ревкомҥа анаммыттара дьон кырата-дьадаҥыта, дьон сытыыта-хотуута, дьон үс өргөстөөхтөрө, түөрт кырыылаахтара, дьиҥ кыра дьадаҥы интэриэһин толорорго, көмүскүүргэ эттэрин сэймэктэтэртэн дьулайбат, хааннарын тохторортон толлубат дьон талыылара, дьон үтүөлэрэ. Маннык эрэ дьон революция биэрбит эбээһинэстэрин толоруох тустаах этилэр. Хайа үрүҥ кыраабат этэй Костя Сокольниковы, хайа бандьыыт бултаспат этэй Уот Субуруускайы, хайа бастаанньыс ньаҕыйбат этэй Семенов Дэксиляховы, Петрову, Решетниковы, Колмогоровы, Иванов Кралины, Бояровы, Пономаревы. Үлэһит хамначчыт революциятын саллааттара, ревком үлэһиттэрэ Хоту Муустаах муора биэрэгиттэн, Бүлүү Өлүөхүмэ бастарыттан, Дьааҥы Халыма түгэхтэриттэн, Охотскай муора биэрэгэр диэри Саха сирин хааннарынан угуттаабыттара, уҥуохтара урусхалламмыта, эттэрэ сэймэктэммитэ. Ким өйдөөбөтүй Халымаҕа Николаевы муҥнаабыттарын, ким умнуоҕай хоту туундараҕа Катенканы умаппыттарын, ким истибэтэҕэй Дьааҥыга Михаил Новгородовы сүрэҕин орообуттарын. Ким манна билбэтэй Чурапчыга Михаил Нестерович Слепцову муучалаан, илиитин-атаҕын тоһутан, бааһырбыт илиитин бааһын кытарбыт тимир чуумпурунан сиэтэ-сиэтэ муҥнаан өлөрбүттэрин. Бу ревком үлэһиттэрэ этилэр. Тоҕо саха баайдара, тоҕо саха бандьыыттара, тоҕо саха үрүҥнэрэ ревком үлэһиттэрин абааһы көрөллөр этэй? 300 сылы мэлдьи олохсуйбут класснай системаны алдьатарга кыра дьадаҥы дьон интэриэһэ бэркэ наадыйар этэ. Онон ревком үлэһиттэрэ бэйэлэрэ кыра дьадаҥы дьонтон тахсаннар, дууса баһынан тэҥ буор түҥэтик тахсарын бэрт күүстээхтик оҥорбуттара. Ол түҥэтик саха баайын улаханнык охсубута, ол таһынан ыал ортотун хайдах да таарыйбат буолуон сатаммат этэ. Сир алыс кэрчиктэммитэ бэрт буолан, ити таһынан сир куортама, киһи хамнаска киириитэ буойуулаах этэ. Суол оҥоһуутугар, оскуола тутуутугар үлэ үксэ, үп-ас элбэҕэ, көлө тутуура наар баайга, кыанарга түһэрэ. От, бурдук, эт арыы разверстката наар баайга, дьон кыанарыгар түһэр этэ. Онуоха государство өттүттэн туох да улууска нэһилиэккэ тахсыбат этэ. Нуорманан аһыыллара, таҥналлара, ревком эрэ үлэһиттэрэ. Бодойбо көмүһүн үлэтигэр дьон хомуурун улууска, нэһилиэккэ ревком эрэ баар буолан, кини атаҕар туруорбута. Ревком үлэһиттэригэр этиллибитэ, баайдар тойоттор төбөлөрүн өрө көтөҕөн, чобоорхойор күннээх буоллахтарына, умса баттаан ат гынан мииниҥ, оҕус гынан көлүүн диэн. Ону ревком үлэһиттэрэ толорор этилэр. Кыһыҥҥы өттүгэр ревком милиция үлэһиттэрэ ити таҥастара суох буолан көҥүллэммитэ, баайдартан, кыанар кыахтаах ыаллартан итии таҥаһы тутан ылан улуус, нэһилиэк үлэһиттэригэр таҥаһа суох кыра дьадаҥы дьоҥҥо түҥэтин диэн. Мантан да көрдөххө, хайдах даҕаны ревком үлэһиттэрин баай-тот тойот өттө сөбүлүүр сатаммат этэ. Атыы-эргиэн суох буолан норуот чэй, табаах, ас, таҥас булбат этэ. Онон барыта советскай былаас буруйа, ревком буруйа буолан көстөрө норуокка. Олох маннык буолан баай тойот туруутугар дьон кырата дьадаҥыта даҕаны холбоспута, онон маҥнайгы бастаанньа бэрт киэҥник күүстээхтик сайдыбыта. Ол эрээри Ревком бэйэтин эбээһинэһин толорбута, сир тэҥнэммитэ, уоттаах сиппииринэн урукку олох кирэ-хаҕа илбиллибитэ, дьон кырата дьадаҥыта бэйэтин билиммитэ, билиммитэ кини интэриэһэ, икки баай тойот интэриэһэ икки тус-туспатын утарыта турсарын.